Sidul Pangtang nang ma Rongasar long live Rongasar long live Habib bin Po long live Habib bin Po Pangtang nang ma APS Samsin long live APS Samsin long live Solo Song Pangtang nang ma Solo Song Pangtang nang ma Solo lo Fransinang itong kadowi, media kote doa na panangnya kero di party lo. Pinili itong 18 lumbajong APHLC, mate All Party Leaders Conference, mabangso partihin pwede itong kinamtang election upfront i-claim kitang PS along kacipitu katong doa rapan cehan ponsi nila itong pini kinamtang tarik krihini abor kesupik abuds kalakha kabangso kalakha tengpen unanat kosongsi udah ka PS kan si nila itong ong ejot ma pati kihay dun ma Lason di dalam tempat hari itu nggak biasa leaders doa atau kan itu jingkipon lo tapi ente itu kerang jilangan ni klaim kita makan kosong kan sih itu APHLC dah lomba jongalong pantang pontu tekjima lebangso apa tak kasih pilih itu jehan pon lo dan jingkipon lo lasi APHLC along ke Dagaki van an akorte laken anjir stane nilitung lake hei kacing hon longri lompat kacing hon kedo kena joksi da APHLC longke pini la workers kedo an mate PS long a president kedo an tum tame alam tum arjap thiplo laken pini setame nilitung thaglong alam tum han kehana teng bensi bang lapo lasi nilitung 18 number jong hin pen Kela hello, non kebang jilangan istamnya patumi hatan ini lah solam tepulo, non pini istamnya nang tu mangidia tengok punci, lake ini tu ciru ire, lapen kace song, lapen party, klaim kita angkat pantang lake ini tu apran kampung jilang. Sonia lah mangkela hello, nang itu media hoi pen, kapan cini gantung mangkela hello, non kecari bom. Mate kecari pun aku apran kecari pun BJP along itu akar dia tu mate inglong asoto halatu ajahat inglong orang asoto ma aning pabi alam the apa songsi kulo je APHLC tumke high un age ran lapen second position ta long dum dekto setelah solam the Ela ke inglong asotum mereka tinpur kali lagi. Halak ke ceso tu, bongo sena tu, bihari tu kapre katum si bangla kaningje. Masuk kaningje long si inglong asotum pan apulong tapon lo. Rezal landam lo nang ini tu, celangan lo pulote APHLC tu gelong lo. Non puluni lo, harohini lo si remden lo ada. Ala pak harohini lo. Inglong asotum an la siksido lam the chiri asote siksido lam the la ke tham ke pere alam men alam itum kroi chip ra do thip asote puluni along tame ada APHLC sinang hai ko matro la pak pharuini along pulote halada BJP ke la ke Bongali Bihari Party lo ante nang lice mata tha halada ke doa kar ge tu lapat haruhi ni pensil itu edep cerai kom nang ku mata thek the pe na jo ni hala pu cheram tun rong pe na jo anata un echot lo kor kam chi da me anata la son thak thak lo bharat potro president gelo ni langdam lo na halada bharat potro inglong aso araratu halada Langdam sedang halatum mata pen APHLC pan
ning chit pen la sik situng ke pantang nya kan lem sena bolam itu matha sonde hala da panang hai de not da chethana na itin lumba jonglo lada ong tu matung nang kudun lo da ke chia su tung do pik ule hedi da ke ide jiku no ni tu pini result jelang lo thekdam lo कि चेसो तुम तक पुकारी बुक तक के जोक तू कमांग राम पे हाला इंग्लों असो तुम बांसी ini तुम बांग कच्चे थान कच्चे पेरे या बांग inut bang ini la lidar susu kecik rong tuh bang ini oh la tuh membangsi la tangka kalau biaya join ini non eden kibir nang kono lumba cawalong ini tuh tegam long lo ada ko ano di final result lo 16,384 APSLC to belong langdam sana hala suri ini ra haro ini ne abutan solo nange ai BJP aphan bot ke jo atu jongsi inglong asotum an a tan ede cerai kong sana long recap itum jor nang ne pu alang itum la leader ko kecekrong atum social organization kecekrong atum aja atum di alang itum ke thek kere mu choplo ke di kecekrong ke ama alang itum bang ka tuk ka beta ek ke cerai ko makam itum klem sunang ko tedi ele tum ke hai uta abat dulang di ama ini tum chini dam lo la suri photrok akitje so to mansi ka phere mai di hala aja ka tum ke hadaksi bot birong bena jo non itum adet ke birnang ko lasi niligi puji po bangala hello BJP along ke klaim akar dia tu BJP along ke klaim tu bom inglong asotu prajit ten MP election aprang nani tu nyong si matha dampe mera munchiram tha ko ansi nilitum la APSLC phan nang ke ailo ko ansi kilit lo lit oede ke di non latum amahang jurem tem tamlo ningarong cipida kabor I ne ante matha dam sana abut ki jokpin no tuar selam je bhana tuk chithan the ningkan ko ane bang chong thuye lo non lumba jong lo chong thuye ra la sini li tum ki puji ko bang la lo la BJP lo non ta kirip dun linga tu apor dolang MP election ho ra mirang tu matha dam tha a result daksiklan danglo ala suri ini ke lage bongali tumlo ule nang le mathano che ora wang serang rang ko lasinon lumba jong long ini to apan akapreka parti den birta nang palelo non prap jin ben ini panang cetongbo nili tum sisi komiti tu manang cetongbo lumba jong long kami dong seri long kami natum COFC non la town committee election hut MP election hut ke ile tum APSLC kan ke pahaya mane kam plemrong na otum nangki kudo piglo apo salang itu man churulo wang serak rak cepat alang itu man chuling rido son thomala mangela hello la non CM alang itu cepat thek therek lo niritum angkrak dan birtalong dun lo CM ke bang asusi ke chuji pu jongsi CM jongsi bang asu pan pidet pulote labang ke niritum hitung parti alam gamde lagi aposi lagi itu adet along rilong lagi isi riho nange jok sonlo di riho ta itu jongsi asa bang jok lok ke alang do ana hoda kason dak si ili tum adet lagi riho si non nang jok lok to tasi lagi ini tum cek kroi tum hek ini tum lumba jong ऐसे लगा ना इतने लोग मजों में गए लगे अति मजा लोग मजों को लोग शिकार भी हम लोग कैपिटल दो लोगों से लाके नहीं तुमके लगे चेत्तों में उन्हें लापेर रिव्यू डिपार्टमेंट सता में एक दी लाहे आना में लगे नहीं तुम ना लोग मजों आ कॉन्स्टिट्यूएंसी होई में लगे चेत्तों में देखते लगे लापेर लगे स्ट्रांगली नहीं तुम अपोज दी लगे लापेर
lanon alang itum CME matum cebak tek terek jom si lanon elected members atum alang itum aning ki phophe ba aning kang samse dukok polote prap chin pe nang itum no hok dam dera elected members atum nang itum BJP parti benci ora APSL silong bang serang rakra ini tum kaya pat klempon serang ku mata pen alang tum wang lap asonde nili tum alang tum han kurwang tum bajirji apen lah hello itu akacu ding berita athema 26 alang tum cepahai pondo nominated tanon kece so tum han ke ponjang ring ni tum hanang cethanu harti tuji Kumara pan lo IM ke peket po. Lasira elected members atum nang itum si convince ra APSLC nan bang jui lo kulo te hedi. Ini tum lada campaign melan. Lasi non elected members atum akinang jom sinang itum kelong ripan kacing hon. Hala bongri bihari pan bakece so tum banang ce rai tipsi ke mema ma kelong ri cepe jok nang koran nang itum Wang jujun ma di lagi wang lap mai APSLC apan kolam kali lagi kelam tidak aposi niri tum angkrak men birtalong lo ajak MEC tum nom elected members tum ta aning ing sam sepin pusin niri tum arjulong laso aposi niri tum 18 lumba jong mengalang itu pancuning rilo jongsi nang itum kelong di pancing hontu pute wang lapunto APSLC long ini tuh most welcome lo nang itu marang ting pon PPP. Lapen Kongres, lapen ASDC, lapen ama pribadi teman-teman wang lapo ini tuh cesompong lo nang la son tom alam itu pam. Ini nang itu true media hoi pen acetak pon lo. Dan lumbajong constituency hoi pen. Lapen itu central committee meeting loji mo halada setami ini tuh masal jaya kata opito decision people ne ala ke mo akaprek angdeng ini tuh cini ponpo please son play bangke pini setame all Assam BJP itu executive meeting kang ni budi berta kelong nun lasonang na opia posi all Assam lah tuh dak pini aman kang ni lo nang itu ini tuh cini sana tamane 6 itu phalang nolong cit lo long recap itu long po aposila executive meeting na ekdom karbiang long bidam kok nang bukan sebangan bilu BJP long keto tum cicini nelang asolam de la kontrak aso asa long tum jimene hem so kontrak asa ulong tum jimene pai khana asa ul bang long tum jimene bukan nang itu edet kecil dora kampen nang ne lasi no ini tum lada asie memata minang itu media teknos tapi ningje lo itu belum lo siap kuma pasti pekpo boleh ini high command si cini lo kumara pasti IM pekpo kalau tak high command si kepunyaan lo mentu lo nang itu mana otiking lo ji boleh ini kata high command si cini lo Anton high command man cihudai kalau te kupisi ke dolang ada Karbiang lo itu cipu mobilet pun ya. Kali makalah. Lasi ni itu nang cuning la BJP long ke doa na tu pra jin menon apor dolang non ingkani sirachi tim lo la MP bangke la sira sofa ni itu kampen serang menji. Lasi non la hai un ele pwedi la hai un ele puke laki inglong asotum pene la solam di kape bar kali kapabar ceng ke laki kici asotum si bangka ninji ceng lam laki lasi hayuni ile poman ile tum jakong pipele hayuni net pom jakong pieson te jonon ko pilodi data surihini bedlo abut di kali makala lapen reject do piklan laki nili tum arongtin ke tanam Epele dam tek potahai lo ini. Lasi non apor dola ini tuh citea prang ini tuh kam ke miklem kang sena. Edet elong ricerai kom sena. Ini tuh la sopir tealong benciu prang.
nang linon elected member sa bangta batay pa ru ceman pa lahelo nito nang ito media hoy pet kacuning kagdong mangke lasi nilitung ladak pini lumbajong etin lumbajong constituency le inta rakpen nilitung le arjap tibason taksi APHLC ke a constituency tinta arjap timbo non ke bang jila arni adani asin ane ko media hoy pa ito pachini pono pet laki lang long arat anatung nalitung katuwe panalaso nilitung pinila bangso media thengno kaling jalam anke nanglitung anu tinla cetan pon taposi nanglitung pan pachini pono asin lan than pe nilam te theng to pono habar ke hat laki nilitung thengam lo Ujit Kumar De kopia posalang nila anset alang nilam kening jinong lo di je karpia but nang ni pintercok alang kening ji iya thekelo hada thekam lo bangla tu maning che thek lo the mala da ajab peno tu ke reservation long tang lo ke palam lo lapen hini pena bangke hada kichi so tum sinang bap pik lo ke di lapen hada ke doa karpia tum ke halalong kacerap tum tuke di lupik lo lagi di dua kam lo deh athema non keceplang suji bang ke laki cie amen high court pen order ting pen butar list dong situ amen in than pulo teh dio ir thes sening rure tiksi halatum akeng arum lo non ke tunang tu non heavy bang election but jok dia presidency la ansi bang kaning je lo kardia but nang ni pina jok pulo tadi adang jong hele nang ni kardia tun ni cerap tun setadi nang lilam nang arjuje lu ni nang arjudor telu adhe bang chini pe me nang but pene ni ki hai gani nang but nang ni det jok ko kono bang ke la son thak sinon constituency kepola ton pan ke jor la constituency kepolong takar biarong logi kente hala tuman injin sunang neloma hala constituency kep akar biaran tumta kamang hutusi aku kece pansi jindabad buki pudun tu ko anak kindu lasi lake nitumahin menta aku langsung kening jike pinrem lo la penilin tum kedamtang non tribal satu pana candidate tompan bangke thoma pan itu PIL case bilo kedi ada judicial code long tadi antar sub judice itu lang halatum nonta case itu declare long lelai lasi lake ni itu mo central committee kecingwai hoci decision deng kon po kopitong central committee tu man lam writing jine seta lake ni itu mehin ben akachi songge do pon bompo lapen hala case dong siki hai lo pulote high court non case pending lang gari laso case tani tum kapang thu da pranje pansi non ini tum chingwai bom lo lapen layong si case hai belo pulote la tumangke MEC puta hok helo lapen non tani tum ke hok intung ke 6 itu la rola teng meghala non Ujit Kumar De dhom akapre kapre namanya de MEC punire tumahin kan lapen inglo so ahin begen tuge hok lahelo Kadak Lumbazong constituency pen kadak youth wing, women wing, MSC ake high, Rajanti Mungsar alang lihem. Kadung kawi inglong akhay doan kadak Lumbazong kaching rumalong kadak media reporters kiwa nga po kaprang siya ke Ropilo. To lagi ilitong inglong ahawar, lagi 6 schedule ahawar. Ladaki paragraph 2 sa paragraph 7, 20 paragraph along ito ke mithang adin, mithang inglong ahawar ke inglong akhay ansi vote jog long chod ng ji inglong akhay ansi election tour long chod ng ji pulo aron na pen constitution na pen bon sitami long recap na jordet la 26 along pen ilitung along long recap 10 constituency kacho jordet labang ke ilitung inglong akhay doan ke ning pung ning kikang ning ki oy kadu kawe top lane set lo lasi non election nagi high lagi
BGP atum Jasemet Karbi akhay atum si Kiong lo to wang lo nang Ninjiru lo nang ilitum party po ilitum Chipu Pera ilitum adet kivirno ingong akhay apan nakidong sit naki pawir nakapatiji apan si non Bengali atum arla Kengsa asutong anki ilitum apan nakapatiji apan si India megalong ansitami lapuson si Toklo ladake Karbiang long is best di mahasaw po map of India long ta nang itong kadukawita lang ikhurta ladak di po pansi toklam chotlong lasi nilitong women wing ahimpen kachuning ri ponsi tami lapuson long APSSC central level LAC level CC level PS level kithi akihay sarjay kathar party president ten kijapon chenglok constituency MEC doan kiturtum doan setami kata ilitum ning isi dolana ilitum ciputo cipusit sedera ilitum apan langka non ajete hawar ke haten nang kiturdun alam ni pansi CEM arpupet ng G u kada statements kami declare pontanglo lasi ning ciru lona lapen ilitum kadung kami setami inglong akhay doan non nang litum BGP along kito MSC ke hayatung ansi nang litum si CM arpu arleng kitela chief executive member arpu ke karbi atum si endo nang popusin nang litum chingwai pon ik nang G atema jong si ajit de apan jong si CM ladak state level tungi RPP tang lopu ponta ladak nang litum abang ajakong do apawar do nang litum chi exercise ponon nang litum ang bongwe ladak CM manlo pulutang te ilitum imbang akhay patan ke nang litum akimi si kempon popu nilitum kadung kami wrong root kibi kethe APSSC penchenglo kadung kami kami nang litum apan ning thelo lapen ajit de phan ke CM RPP pon telo unang litum lakadung kawe non ke haitang MSC doan chingwai popusi nilitum APSSC asong sapo asong sapi kethe kiding kadung kawe achisong aratum anta nang litum apan tuning rilo lapen nang litum apan ning kachithe pensi nang chong hong prong lo atema nang litum pensi ilitum akarpi la inglaw akay anapan ke la bongo sena watu mapan ke dak ilitum ahawar mamanlong lidet ng G lapen nang litum pen ilitum pen kaduk kawin non MP ilitum inglaw akay yahay dunra ilitum ningisi ingkinisi dan ilitum cirai kom no dang lasi nang litum mapan kapachini kachuning ri kilake Karbi tangte karbi inglaw akay asuan tangte inglaw masuan lasi ilitum ningisi dolanang Tini sidolonang cilang silet nang nilo cicim nang nilo ilitum kadung kawita labang so akarbi ang long east west di mahasaw ciray pon tipo lapen ladake map of India long stami karbi ang long east west di mahasaw pula pulong tip ng G lasi kadung kawi akachuning ri lapen kadung kami wrong root atung anstami kaciru kacarnap lakadung kami antami nang litum ame kriven pon popusi nilitum APHSC asong ahintens kami nang litum handling kachitedo atema at least ladaki karbi apaisi MEC nang kihay kiong lahen lo nang litum apan ning kachitialam nang litum den pon rekpo apen arju pon rekpo kusi ning kachitelo arnang mahirjumi lapen rana hirjumi nang litum along pedona lapen inglong akay along anta pedulo na lapen ilitum la APSSC atum ke la imikhangan long tulong tim ng G kichi asot tumapan water list kan intan en ng G pula bangke ha 1939 pen iwa atum anpan ke water list ta amen intan ng G lapen halabang suan intan 1939 pen kiladake elections kami turdun long le aron dado 62 along kitok do constitution la Dr. JJ Nichols Roy 62 kitok alam rad dead for him ng G rad dead chini ng G lapen constitution Dr. Bhimrao Ambedkar alang list kami Dr. JJ Nichols Roy 62 kitok alang ni kachirap dun lapen ilitum hawar hapat ilitum kachiray ng Japan constitution pensitum hanap kachinilo adon pinabang putin si kami
รองศาสตร์เป็นจิงลอกยูทวิงวิเมนวิง APSLC และเป็นรัฐคายอาสมดูอันจาดปาร์ตี้เลโดสิตามีเอลิตุมลาเอมิทางอังบองกันจิไรทิพนังจีซิกชิดุลพลตังเตอิงลงอาคายพันจดลูและสิการบีกุกินาการิมามิซุไปเตเชียมโปโรจักมาและเป็นดิมาซาและเป็นอิงลงอาคาย marginalized section under Asian countries อารักอันเกลิตุมนิ่งอิสิงเทนิสิโดนังกุสิจุนิงริโลการดอมIrui lemdet kira pelo. Ilitum amunidatum. Kicie so pansi jakong pirong. La lumbajong along. Lumbajong constituency along. Kicie tum 7,600 baht abutars dulatum. Ruitulo Lumbajong constituency along. 7,600 baht abutars do. Inglong asotum non-native BJP pan mate Bengali Bihari party pan ko alo kerap do. 7,600 halaban kici asotum pan alam ar jungji dera. 11,000 amuni ratum halatum pan jakong ki bidun ke lake Edet ilong rika cit Jordan lo. Tamane nang hala 7,600 atu malong sinang itu hala 11,000 arab atu mangke nang itu jakong ke bidun lo. Athema BJP ke hai pong 18,618 gedi 18,618 11,000 ke laki inglong asotum lo. Ake hala 7,618 lo bang ke laki keci asolo. Tamane nangli suri crazy inglong aso arat atum bangke mane edet elong rita banang pacirai nak ko amining sinangli vote ke jok lo lagi. Om tu matum pulo Inglong aratet ke hayun ek boleh non arizal pelanggan hayun ma hayun ema nang limun cita polamsi non itu ma media teknopen ini na kaning jelo mun cidam tha la suri krisi ta nang melo ini tum ebet ke cerai kom je pha ni kali makalan suri ini ba lo kende yo la suri kre tropra Haro ke thomra trokera nar plia tu mangke lake edet cerai kom nak posi vote nang ki pilo APSLC phar edet cerai kom nang ni waktu mangke la suri grace ya tu mabang hala BJP along ke do Bengali Bihari atu mabang suri trok sira haro trok rakrinar ke bet atu mabang si aku nang jakong ki bidun tu lasi nang cemata ha de nang itu kamata ke BJP long ke tum ke itu BJP hai dia kule BJP lagi hai nang loti lagi lasi nang itu cemata ke mera munci damra non asako apor dolang cite apra nang itu apor nang pilo la bet nang itu Ning ciruira, katuk kami itu matapon pemira, edet cerai kongkit yang kibir kuno, lahel.